Amboge sai amboge sai amboge mayonga sai sai mbok me ile ni suga embleme me yogol mam ma lol i dikwar ba Nyambe ni hop nsaa ni hop ba Nyambe ngandak bi ye ntina me onyuki me mpot ha bé ki mam ma lol i kwa ba Nyambe ni hop ba Nyambe ni hop nsaa hala ye ndik le inyule me bi kal bé le nkoñ isi wonsôna u yé u yé nkoñ isi u nsaa. Litén li ta bé munu nkoñ isi le li ta bé ntén lisaa. Jon nkoñ isi wonsôna li yé ntén lisaa. Nkoñ isi wonsôna u gwé ndék nyamba wada nu a yé Ngog Lituba, nu a yé Hilôlômbi. Jon me bi kal le ba me podok ni Ngisi, me podok ni Pulasi, me bo le ki nkoñ isi wonsôna u nyuñ matam ma nlôl i Ngog Lituba. Bon len ma nom bé nkwel, ndi me gwé ngôñ nkwel bé inyu i kaa ni me ntila. I kaa ni i mpam i sôñ i mpam i sôñ bôô i lob isu i mpam i sôñ bôô i lob isu bon jôl li kaat ini Ngisi me ntila kaat i Ngisi. Ni Ngisi jôl li kaat i le Bitet he from whom death run. Ni hop ba Nyambe ni hop Nsaa hala a yé le bitek nu le nyemb ke ngwéé, bitek nu le nyemb ke ngwéé. Ndi a yé bitek, bitek a yé nsôgôô wem, hala wee nsañ papa yem. Papa yem a bé le a yé le masôô ma bitek. Nunu bitek a yé le bitek bi bi mal. Me me yé le masôô ma masôô. Ok donc i kare ni mpot niñ ntôñôl niñ i nsôgôô wem bitek ka mpot mbok ka mpot mbok me nsômbôl ngwale me nkena nkwende bisu me nsômbôl ti ndu ti mayéga tôbôtôbô yak papa wem inyule nyeñ a bi toñle me. Niñ i nsôgôl wem inyule i ngéda nsôgôl wem a bi témb yak basôgôlsôgôl me me bé ke gwéé. Donc papa yem le masok ma biték nyen a bi toñle me ñañ wé. Jon me nsômbôl ti nye mayéga na tôbôtôbô. Bon yak a toñle me yak basôgôlsôgôl ba lo ba kena me i Ngog Lituba, ba témb ba jôbna me i Ngog Lituba. Bole ba ka me mam ma mbok. Bon. Basôgôsôgô ba jôbna me Ngog Lituba ba ka kal me mam ma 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 mbok. Inyule kal ni i mpot mbok u podok maki. Inyule nsôgôl wem a bé man Ndombok. Ndombok nye lipô li soñ lolo li yéne. Ya bôt ba yi bé ngandak Ndombok ba yi ndik masuk soñ lolo. Ni le Ndombok a gwé mambay ma samal soñ lolo a yé ndik mbay yada ikédé Ndombok. Me me yé Ndombok me yé man Tormel me bak nlal Nkanga donc me yé Ndombok ngélé baa inyule papa a yé man Tormel. Nsôgôl wem le Mbombok Njame, Mbombok Njame Som nye a yé a bé man Kanga. Jon i Ndombok me nla bé bii Tormel to Kanga me mbii bé. Me nla bii Masuk, me nla bii Soñ Lolo. Donc i kaa ni mpot i kaa ni i mbôdne ñañ kaa ni mbôdne Ndombok inyule kaa ni yosôna i ntagbene Ndombok. U ntoñol mbok kii i yé mbok bon le nsôgôl wem a bi ke yak a bi niñ yak i Nigeria i Port Harcourt nyoo nyen bon bé ba bi su a bi boñ la a bi gwal bo bon bé ba bi su a bi gwélél bo i Nigeria bon ndi ki bon ba Ibo bon ba Ibo bo ba noe bon a huu a yék bon bé nyoo ba bi su a bi yina ha bé ke a ntehe bo. Donc yak mam mape ba ba kena me le me tila kane a le ki me yi me yeng le ki me yi i ba papa bem ba sogo wa ma bi yek nyo i i i loñ i Ibo i Nigeria. Donc ka yena le mpot jam li mbok bala nu gungu ni ke mbok ki ye mbok yang a kar ni le aye ka bisu be ye ke mula lo nlo di nano be ile ba sogo sogo ngok lu tuba atindo meni donc pe bisu ni mbong ñu le ingera maki mabe ñu le ikani nto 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 ngoyak maki ñu le ingera maki mabe men ci be re nyoma lep pe me he gare ni kabon kwel nu bebek u bong le ki ile bong le ki bebek maire i masok song lulu a ko na video ni le ikani i mbong le ki ndumbok a yiba nkong suwa suna bon maire i commune masok song lulu ala nirbis inyu likalo inyu publicité ni le nyang nyang ne ndumbok bon i commune ndumbok donc donc ngera maki mabe yo kampor maki ya ngera maki mabe makang mabe ngadang maki ngadak be njobe i maki ñu le ki abe abe amban ba ta bala amban we nga nga la be nol we kongo nga la be nol we ba mbombo ba be ban ngadak but donc bon la ki ngadak be njobe maki ñu la abe be ban kon nyambo ngi abe ma yile ki bamban ni kongo nga la be nol ni bala ki bon ki la ala ki tondi ala ki nyoy ya ba sebe len len ba sogol a nyoy ala ki tondi bon de mo ile UPC abu yena be unebe ane ya yijo John ba kale ki kunde iseri ile ka ne ntongo ya ngang UPC ile UPC bakana ba be ba be kale i i ngui ko ni bogo bo ni mo matani mitan 1955 bakana bo UPC ay organisation terroriste ay nkora ba nola donc ba songa UPC donc UPC ki ba te ba ti ki UPC kunde en 1991 alors et en, en 1960 Cameroun avait avait supposé ba un état indépendant ndi ba ndok be nyuki aba boyak ay ay kunde ndi UPC ange ange ba ange ba ko kai John bon ba UPC ba ne ba be ane ya ijo bo le kunde sere o indo mbok na no indo mbok ba ba John kunde ba ba kana ba sebele makiza wara be le Wada Dominique Wada Dominique abe mando mbok nous be le Manyanong Manyanong abe man Ndohem nous be abe ke le Sestano Silas. On m'entend là-bas, c'est pas loin. Bon, nous pas be le ke Sestano Silas. Ni le ba kale bo ba ne be be ane ya ijo. Ban kena makini bisu. Le te kunde in law. We ayejo akirele ke mbale ba nol Wada Dominique. Ba nol Sestano Silas. Ba nol Manyanon. Ye bana mak bana makiza mape. Bon, de borki ba Manyanon Wada Dominique Sestano Silas. Abe ba nyoy. Abe ke ambong bo abo ban ke bonganda. E bo kongo nga abe be njoko. Donc no bo ala bebe abe be bun et plus et puis abe ke le ki abe abe ne ke ripan. We ayejo abe somba kokon. Abe abe somba ba kokon. Inyu boñ le ki ba ti bo ngui tole ba kal bo ki yé ngui i wada Dominic ni bana bape ba nol bo. Wee ni 1960 a yé jo a ep a ep sonda ni juu le ba ke ba nol wada Dominic Stanislas ni manyañ. Bisônda bi ke bi bé bi ke bi ke bi bikai donc ba ke bikai ba bé bon ba Hausa ni bon ba ba Tchad juu sang bôdô mangaa ma bôdô lôs wee wada wap a boñ la a nol manyañ Ki a nol manyañ nano, ndi mbale ki a pamna mim mi manyañ. Ni le ki bon ba Ndombok bobasôna bon ba Ndombok bobasôna ba presque ba bi bôdôl jôp i maki inyule ba bi yi le ki ba mbanba ngaa nol bé bo. Donc bi lama le ki bal ba nol wada mu. Ki ba nol manyañ mbale ki ba pamna mim nwé, ba éba mim nwé mbok yosô, boñ le ba ka bon ba ndômbôl le e ngo makiza ba nlôl ba nlôk bé ba mbamna bé ngaa. Di ba la bé ni boñ la pamna mim manyañ u ngéda ba bi noe, to sañ bé ngui ngandak. Wee ke bisônda bi boñ la bi ke ngwéé. U u u, makiza ba boñ la ba pam i lipand, ba pam lipand. Ba ke ono i ñem mbai, i ke yéñ bôt le ba ke ba boñ la ba ba tém soñ, ba jô manyañ. Bôt ba bi ke ba yoñ le ke tem soñ i jô manyañ wada wap a bé i nsôk wem biték bi bi mal. Hala a bé 1960, 1960 biték bi bi mal a bééna 78 ans. Mañ mut le a jôp bikai i ke tem soñ inyu manyañ nu ba sônda bi nol. Ba ke ba boñ la ba tem soñ. Yani ke donc lo bé nong bu kekela bu sonda bu te bi nyek ndombok ba bege bôt ba basôna e ba mama o e ba papa o e ba sôgôl o e ba mbômbô ba kena bo ngem homa a bé ki bo kang kang bol bu sonda bu niiga bo le bés ni yi le yani juu kada bé di bi nol ki di bi nol manyañ donc bé ni lo le bé bon ba ndombok ni éba bés he bé ni boñ la ni jôl manyañ ni le bé ni yi le ki ni noñ di bi kal bé le ki ba mban ba binga ni bon ba ndombok le ki bé ni ba yi bé het ba njôl manyañ ni la bé le ki ba la ngéba he ba njôl manyañ makiza ba nowe nyo ngéba bé bisônda bi nowe de a bé ki le ki ndék ndék bôt ndék bon bôlôm bon makiza ba yoñ i ke jôl manyañ i jô manyañ ba bisônda bon ni le kii bé ni ntéé le ni ngéba bé bés he ni jôl manyañ kii bé bo le ni nkon woñi i wo ni nkon woñi le kii makiza ba no bé bih boñ ni no bé nano Sônda bôdôl kôp matjél, ba bebek, bana bape ba wok. Wee nsôk wem biték nye a bé mañ ntôñ. A bé le ngwéla a yé mañ ntôñ tole nga yé lôk yé yé lôk kristen. Ngomin a ntééñga bo ngandak. Nye ba yi le kii lôk kristen i bi ta bé ngandak kédé maké. A bé mañ ntôñ. Wee a telep. Nye commandant le Bala wen bé ni waa bé bôt bem, ni waa nol bo, me me nke me éba bé her ba jôl ma yano. Oh, hala bé ni juu, nye me re so wen bitik. A bi ngarab lo ba yong bo le ki ba ke ba jo ma yano. Hala bé ni juu, hala bé ngeng ba ni juu ma yé makel. A bi yek. Bi yen bi yen bi yibne yibne ale mark munu munu bi e yule ki nye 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 papa ye ab iba ye la la yimba bi e donc ngara bi ke jo manya nong ab yek bi yimbne munu e e bi e nye bi sunda le bala be ni wa te nga bur bana ni wa bib bo ni wa no bo me men ke me iba be he ba njul manya no ñu le sunda be na ngula ki ba iba le manya no no ba nol Kongo Kongo chore nol nye bo le bon ba ndong bo ba pa maki ba he amu ba bongo ma le ki mura la ban banga we commandant aka be tek le asango be tek men wani yegna ne yegna me nebe ndi bala ngeba be me he ne njo maya no me ma wa be borbon di bala ngeba be me he ne njul maya no me no we we aka ne be sonda le ki ni ka ne bitek ne ha kere i camion akera be lipan a eba be he banjol maya no i bala ngeba be be he banjol maya no ni no ye nyoli pe nyoli pan we ba ha bitek mono kere camion camion ka tagbe camion e tagba be so nda ba bitek ala be 1960 1960 papa papa ba be na ngomi sambok ngara camion be tagbe camion tagbe be so be nda bitek bitek ate bon be bol ba be so masok ma bitek ni nonga be bitek masoke ma bitek abina ngomi sambok nonga ba bitek abina ngibu bitek ya bisonda le men so hebe ni wa me me yuga bon bem wala nin kende bisu we bisunda be nebe bitek asos aka bon bela aka bon bela yani ni ju yani ju ngara makeza ba lo ni be kene jo manya non di hala be ni ju nganda ni la be ki ji hedi bi jo yan di ba bi yek bi yem ne ikere be do bi yem ne di kom la la di bong mele ki me me te me te he ni bi jo yan ba men te be bi yem ne bi bur ba na ma mu do ba no me na te ha be ki me bi tek ati ma ber ma toa ayek bon be bolo ba so ba nge men ki dun kol ha mi le ka ne ba le ni sombi donc ni kap nkol no bebek maire ndombok maire commune ma sok son lolo ala humble e nkol no ala ke non la adnit mi le li kalo publicité mbar morning gandak ka mpam isong bo lobisu le 1er septembre mi le 1er septembre mi ke bitek be mai ba sogo sogo ba sebe bitek be mai abu 1er septembre donc ka mpam le 1er septembre donc ye na no he ni bon le kalo na ni bon promotion de ka etil ka ngisi mi le ndab ka mpe me ka ne mpe me de ka ne ni ngisi ndi ni kap bale maire commune ma sok son lo ni le ka ne mpor ndombok e ngang ka wosuna ntak ba ndombok to la ke ngimpe ka ntak ba Nigeria donc ka mpor mbok bok munu ka ne mama ye ngada mu ke mbok le men ka be por nana ye ka lulu ngok lu tuba amboke sai amboke sai ambok ma yonga sai sai ambok me me kala amboke ba soko soko bana bo sai me tabe me tama sai ambok.